Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, jumpa ka kita i bas PA Mamrenta berngi enda. Terpuji gelar Tuhan mejuah-juah man bandu kerina. E maka sibenaken dage PA Mamrenta, alu rende kita ende-enden pujinta si pemena i bas Kitab Ende-endenta nomor 221. Kitab Ende-endenta nomor 221, Pesikaplah Ukurta, siendeken ras-ras. Sikaplah ukurta, adi ndahi Dibata, ukur si serbut, si lit bas kita, endeskenlah man baNa. Ban Ia si mereken pengadin, makana kita dorek minter kelin. Di Yesuslah si bahan man temanta, e tentu malem kal ateta. Si peduaken. Pesalanglah pusuhta, adi nembah man baNa. Pusuh si gulut, si ndong kelisa, totokenlah ku Ia. Ban Ia si mereken pengadin, makana kita dorek minter kelin. Di Yesuslah si bahan man temanta, e tentu malem kal ateta. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami, ngeranalah. Ngeranalah Kam man kami i bas PA Mamre kami enda. Pasu-pasu kerina mamre-mamreNdu si ngelakoken PA enda. Janah pe kemahenNdu si nehken kataNdu man kami kerina. Benana sependungi, Tuhanlah si erkuasa ras si ngajari kami. Bujur Tuhan i bas keleng ateNdu. Endam pertoton kami, Bapa, ibenaken kami me ngaloken kataNdu ras renungen si seken kemahenNdu. Sabap Tuhan Yesus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Shalom, senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan. Jumpa ka kita i bas PA-nta, PA Mamrenta secara online i bas berngi enda. Janahna kenca kita enggo mpermuliaken Tuhan, genduari kita ngoge kata Tuhan si jadi renungen i bas PA Mamrenta ibuat i bas kitab Ulangen 16 ayatna ayat 18 seh ku ayat 20. Mari sibuka Pustaka Si Badianta i bas kitab Ulangen 16 ayatna ayat 18 seh ku ayat 20. Lit dua bagin i bas bahanta sendah, si pemena Ulangen 16 ayat 18 seh 20, bagenda kata Dibata. Angkatlah hakim-hakim ras pegawai-pegawai si deban i bas tep-tep kota si ibereken Tuhan Dibatandu man bandu, gelah kalak enda ngerunggui rakyat alu la rayo-wayo. Arus maka kalak enda bujur dingen rembang tengah cara ngadili, la banci ia ngaloken sogok. Sabap pemere erbahanca pentang mata, amin pe ia kalak pentar dingen kalak bujur, janah e erbahanca ia erbahan keputusen si salah. Arus maka tetap bujur dingen adil kam, gelah banci kam inganindu negeri si ibereken Tuhan Dibatandu man bandu, janah banci kam tetap nggeluh i je. Endam sebagai bahan renungen si pemena pengogenta, ntah pe banci sinen i bas kitab Ulangen 10, perbandingenna, gua nina i bas Ulangen 10 ayat 16 seh 17. Ya, bagenda kata Dibata. E maka mulai genduari patuhlah man Tuhan. Ulanai mekeng. Tuhan Dibatandu ganjangen kap asa kerina dibata-dibata, ras gegehen asa kerina kuasa-kuasa si deban. Seh jendam kata Dibata si jadi renungen i bas PA Mamrenta berngi si sendah. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, no golput, no politik uang, pilkada, alu tema milih alu ertanggung jawab ras bujur, gelah kita kari Mamre banci makeken hak suara alu ertanggung jawab i bas milih pemimpin, bage pe la terlibat i bas politik uang ras la golput. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, sekalak anak remaja ku pemuda sangana mengurus SIM C, la berhasil lolos ujian teori, tapi lalap gagal i bas si e. Banci ka ia pernah lulus i bas ujian teori, tapi la lulus i bas ujian praktek. Janah enggo lima kali ia gagal, janah piga-piga teman-temanna ngatakenca ia kalak bodoh. Engkai maka kam nggit buang-buang waktu, buang-buang tenaga ngikuti ujian? Enggo me, tembak saja secara langsung, bereken duit man si ngurussa, gelah kam lulus janah banci ndatken SIM. Endam pengajuk kalak man sekalak pemuda enda. Tapi hebatna senina-senina Mamre, ia la nggit. Ia menolak ajakan tawaren kalak si deban. Ia la nggit mereken sogok. Erkiteken sogok sada sisi e me kap perbahanen dosa, tapi sogok e ka pe erbahanca kalak lanai banci nggit buat keputusen secara adil. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, Tuhan enggo muat aturen si jelas kerna pengadilen si adil. KataNa sendah alu tegas mereken perintah man perpulungen guna ola nggit mereken ras ngaloken sogok. Engkai maka bage? Sebab sogok enda, suap enda, erbahanca lanai erpengidah kalak si ndai nggeluh alu bijaksana, banci memutarbalikken perkataan-perkataan si benar. Akibatna, kalak si salah banci ibenarken ras kalak si benar malah isalahken. Si mentar jadi mbiring ras si mbiring pe banci jadi mentar. Kalak berusaha memenuhi syarat ras prosedur si payo malah ipersulit, ibujuk guna mbuat jalan pintas. suap ntah pe pungli enda jadi ianggap sebagai sada kewajaran, kebiasaan. Akankah kita mengikuti budaya yang tidak sesuai dengan firman Tuhan ini? Kam, aku, mungkin kita banci jadi pernah menghadapi hal si bagenda rupa. Ya. Tawaran si bagenda rupa. Jadi perenungen man banta, apakah selama enda adi lit tawaran e enggo kita nggit ngalokenca, atau malah sebalikna bagi sekalak pemuda enda ndai? Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, adi ateta la inen meteruk, kalau kita tidak ingin dipandang rendah oleh Tuhan, dan kalau kita ingin tidak membuat aparat negara jatuh ke dalam dosa, ola kita nggit ngelakoken sogok enda. Adi lit aparat si mereken tawaren jalan tol, jalan cepat, katakan tidak. Tolaklah. Ras tetaplah ikuti aturan si berlaku. Kalak si bujur la nggit mereken ntah pe ngaloken sogok enda. Labo dalih adi terpaksa nimai ndekah. Asalken hasilna payo, hasilna benar i lebe-lebe Tuhan. Enda me ndai si kataken i bas renungenta enda. Ya. Uga Tuhan persingeti umatNa. Gelahna umatNa enda banci tetap mpermuliaken Tuhan, gelah lit kiniraturen i bas bangsana, e maka iangkat me hakim-hakim, pegawai-pegawai i bas tep-tep kota. Kota si ibereken Tuhan Dibata. Gelah hakim-hakim ras pegawai-pegawai si iangkat enda banci ngaturken rakyat, bahkan ngerunggui rakyat alu bujur ras la rayo-ayo. Hakim-hakim ras pegawai-pegawai si ipilih enda e me kalak si bujur, kalak si rembang tengah ngadili secara adil. Janah nina ndai la nggit ngaloken sogok, sebab e kerina erbahanca ceda kinibujuren, si benar jadi salah, si salah banci jadi benar. Janah kalak si enggo ipilih enda, ia arus bujur dingen adil, gelah banci negeri si ibereken Tuhan Dibata tetap lit i bas kejuah-juahen, bangsa, negara, kota, kuta enda si ibereken Tuhan banci erdalen kerina alu mehuli ndatken kesejahteraan. Enda me nina ndai Dibata, e maka kerina masyarakat, kerina rakyat harus megermet, harus hati-hati, harus buat bagin guna memilih pemimpin si iarapken banci ndalanken amanah Dibata, amanah bangsa, guna la ngukuri kepentingen dirina saja, tapi ngukuri kepentingen bangsa ras negara enda. Uga enda banci jadi? Tentu arah tema kita kerina Mamre-Mamre GBKP ras kerina anggota keluarganta banci milih alu ngenehen kriteria si nibahan Tuhan alu bujur ras pe ningen ndai alu kita milih secara bertanggung jawab. Enem si arus silakoken. Ya. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, i ja lanai ndekahsa piga-piga daerah i bas Indonesia enda, atau bahkan i bas inganta tading. Pemilihan bupati, pemilihan wali kota, pemilihan gubernur. Kataken mengadakan pesta demokrasi i bas pemilihan enda. Banci kataken alu istilah pilkada. Mungkin i bas tahap-tahap menyampaikan visi dan misi adi marenda langa pandemi enda, e me kap kampanye terbuka, kita isuguhi janji-janji manis i bas masa kampanye. Tawaran-tawaran si luar biasa. Tapi perlu kita meteh bahwa pilihenta enda kari baba dampak paling tidak 5 tahun ku lebe. E maka erkiteken si e kita iperluken kecerdasen i bas menentuken pilihan. Uga kalak Kristen menentuken pilihan i bas pilkada kari? Kai si kataken Injil, kai si kataken Pustaka Si Badia? I bas konteks Ulangen 16 ayat 11, 20, guna mengangkat, guna memilih hakim-hakim, pemimpin-pemimpin i bas tep-tep daerah nina renungenta. Lit piga-piga prinsip Kristen terkait pemilu si harus jadi gelemen i bas kita Mamre, i bas kita umat Tuhan. Pertama, ingat, pertama, la membatasi pilihen ku bas calon si sada agama, ku bas calon si sada suku, ntah pe si debanna. Jangan dibatasi. Palasna i bas pedah Tuhan Yesus. Injil Markus 9 ayat 32 41, nina Yesus, "Barang siapa tidak melawan kita, ia ada di pihak kita." I jenda kalak Kristen la iajarken guna memilih hanya calon si sada kiniteken, ntah sada agama ras ia, ras kita. La sada agama pe banci ipilih. Rikutken kata Tuhan enda. Jadi, memilih pemimpin enda tanpa harus melihat agama, suku, ras sada partai, tua, muda, pria, wanita. Yang penting, calon enda harus berjuang. Ingat, garis bawah. Calon enda harus berjuang demi kebaikanndu, kebaikanku, kebaikan kita bersama. Calon enda haruslah menjaga nilai-nilai Pancasila, Undang-Undang 45. Enda me si perlu siperdiateken. Jadi labo harus sada kuta, sada marga, sada suku, sada bangsa, sada agama, sada kiniteken. La bage nina Tuhan. Tapi kalak si berjuang. Imam-imam, pemimpin-pemimpin si harus sipilih kita, e maka kalak si nggit berjuang guna kebaikan bersama. Menjaga Pancasila, nilai-nilai Undang-Undang 45. Enda prinsip si pertama si harus jadi gelemen man banta, man bandu. I ja kam si ikut pilkada, memilih pilkada i bas kotandu, i bas kabupatenndu. I bas kam menentuken pilihan. Sendalanen ras prinsip enda, tubuh me prinsip si peduaken. E me kap, kita harus berusaha mengenal pilihenta. Sistem pemilu genduari enda hanya nampati kita mengenal, labo, nampati kita tahu, nampati kita tahu pilihan kita. Belum sampai kepada nampati kita untuk mengenal orang yang kita pilih, hanya untuk mengetahui siapa yang kita pilih. Tapi kita perlu untuk mengenal, tidak hanya tahu, tapi kenalilah pilihan kita. Sistem si genduari langa menjamin kalak nandai ise si pilihna, erkiteken si e nterem kalak milih hanya terpusat ku bas wajah saja, ganteng, mejile, menarik, ya. Hanya kepada suatu suku, mengenal kepada suatu agama, usia. Tapi bagaimana kita kalak Kristen banci mengenal calon pemimpin kita? Kalak Kristen harus mengikuti nasihat Tuhan Yesus i bas Injil Matius 7 ayat 15 seh 20. Ya. Enda me si harus dilakuken. Kai nina Injil Matius 7 ayat 15 seh 20? Ya, Injil Matius 7 ayat 15 seh 20. Nina i jenda e me kap, "Metengetlah nandangi nabi-nabi palsu. Reh ia ndahi kam bagi biri-biri si melemuk. Tapi situhuna ukurna bagi serigala si merawa. Itandaindu nge ia arah perbahanenna. Batang bungke rimbang labo anggur buahna, janah batang lateng labo galiman buahna. Batang si mehuli tentu mehuli nge buahna, tapi batang si la mehuli tentu pe la mehuli buahna. Labo banci mehuli buahna batang si mehuli, bage pe labo banci mehuli buahna batang si la mehuli. Batang si la mehuli buahna itektek me jenari itamaken ku bas api. E maka tandaindu nge nabi si palsu e arah perbahanenna." Enda me si harus si ikuti, enda nasihat, la nasihat pendeta Januar Ginting, tapi nasihat Tuhan Yesus i bas Injil Matius 7 ayat 15 seh 20, si genduari banci jadi reh man banta. Terlebih i bas kentisik nari kita mengikuti pilkada enda. Haleluya. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, banci jadi senina ras turang kai kam kerina si megikenna renungen enda. La hanya sebatas renungen PA Mamre saja, tapi renungen pilkada. Nasihat Yesus si kuogeken ndai banci iterjemahken i bas konteks pilkadanta sekalenda. Waspadalah, waspadalah nandangi calon pemimpin palsu si reh, si nyamar bagi domba. Tetapi sesungguhnya mereka adalah serigala yang buas. Dari buahnya, kamu akan mengenal mereka. Bukankah selama masa kampanye calon pemimpin itu mendatangi rakyat seperti malaikat penolong? Seperti malaikat penolong, like the angel. Ya. Tetapi sesungguhnya firman Tuhan mengatakan mereka adalah bagaikan serigala yang buas. Sehingga dari buahnya kamu akan mengenal mereka. Mereka datang menawarkan janji-janji manis. Ya, ada meme bagus untuk hal ini. Kalimatnya kira-kira begini, "Ketika kampanye calon pemimpin datang dengan becak atau ojek, dengan jalan kaki. Tetapi setelah jadi pemimpin naik Mercedes. kaca tertutup. Karena itu, waspadalah. Waspadalah. Jangan mudah tertipu oleh penampilan saat kampanye. Dia ngomong dengan sangat bagus, kata-katanya yang manis. Tidak ada kurangnya. Tapi lihat perbuatannya. Kita sudah berpengalaman dalam hal itu. Kam sudah berpengalaman dengan daerahndu seperti itu. Jangan-jangan kita sudah tertipu, ya. Tapi enda mesti menjadi perenungan kita. I bas nasihat Tuhan Yesus enda terungkap pernyataan guna nandai sekalak i bas buahna. Janah enda pernah ikataken Yesus, "Adi sada batang kayu ikataken mehuli, maka buahna pe mehuli." Tapi sebalikna, sebab i bas buahna nari itandai batangna. Betul. Senina-senina Mamre, turang ras senina perpulungen Tuhan, i ja pe ringan. Erkiteken si e, selain sitandai ayona, sitah identitasnya, kita harus memperhatikan buah yang telah dihasilkan calon kita. Tapi berkaitan ras buah enda, lit si harus diperhatikan. Memang buah enda selalu identikkan dengan manfaat. Jadi, di sini ada asas manfaat. Berkaitan dengan asas manfaat ini, ada hal yang harus diubah dalam mental kita. Kidekah enda, sering orang berpikir bahwa tolak ukur asas manfaat ini adalah saya atau kami. Orang kerap menuntut kepada pasangan calon kepala daerah untuk membuktikan janjinya dengan melakukan sesuatu yang bermanfaat untuk dirinya atau kelompoknya saat itu juga. Betul. Misalnya, pengaspalan jalan atau pemasukan aliran listrik, perbaikan ini, perbaikan itu. Mereka masih selalu menyerahkan kepada kepentingan dirinya, kami atau saya. Jadi terlihat bahwa orang hanya memikirkan kepentingan dirinya, kepentingan kelompoknya, kepentingan organisasinya. Belum dan bukan mementingkan kepentingan umum. Orang hanya memikirkan kepentingan sesaat, bukan untuk 5 tahun ke depan. Ya, sebagai contoh, si A berpasangan dengan si B. Sekitar 3 bulan menjelang pilkada mengadakan proyek pengaspalan jalan masuk ke desa. Sebelum pemilihan ada penerangan lampu-lampu listrik. Ya, sebagai kepala daerah bisa saja si A buat proyek untuk kesejahteraan masyarakat dengan menggunakan daya pemerintah yang ada. Orang kan melihat proyek itu sebagai kemurahan hati si A. Erkiteken si jangan begitu cepat percaya, jangan begitu mudah terpikat. Mekatep kalak hanya berpikir ku bas the short time, masa pendek, dan hanya untuk kepentingan sendiri atau kelompok. Memanfaatkan momen pemilu ini, kita kalak Kristen, Moria, Mamre, Permata, iajak berpikir global. E me guna kepentingan together, bersama. Dan long, long time untuk kepentingan jangka panjang, yaitu jangka 5 tahun ke depan, bahkan secara seterusnya. Maka pola pikir sempit yang hanya melihat kebaikan instan harus diganti. Kita kalak Kristen harus memakai metode Tuhan Yesus. Apa katanya? Metode Tuhan Yesus. Mengenal pohon dari buahnya. Haleluya. Mengenal pohon dari buah. Bagaimana caranya? Kita kalak Kristen pertama-tama akan membedakan antara janji dan buah. Ya, janji dan buah. Janji itu bukanlah buah. Dalam dunia tumbuhan, janji dapat disamakan dengan bunga. Memang buah berasal dari bunga, dan bunga itu selalu indah. Demikian pula dengan janji yang selalu dilontarkan calon peserta pilkada pagi, ntah pe mulai genduari. Ingat, janji itu selalu indah, teman. Janji itu selalu indah. Karena janji itu ibarat tumbuhan tadi adalah bunga yang selalu indah, wangi, semerbak wangi. Sehingga membuat kadang kita terbuai. Tapi mesti diingat bahwa bunga bukanlah buah. Once more I say, bunga bukanlah buah. Bunga adalah bunga. Memang bunga akan menjadi buah. Tapi bunga itu adalah janji. Bunga itu belum buah. Jangan mudah terbuai, kawan. Maka sekalipun pohon itu berbunga lebat dan indah, tapi bila tidak berubah menjadi buah, tidak menghasilkan buah, ingat, you remember that, bahwa bunga pohon itu tidaklah baik. Ndak ada pohon dikatakan baik kalau hanya berbunga lebat dan indah, tapi tidak berbuah. Itu bukan pohon baik, kawan. Itu bukan pemimpin yang baik. Itu bukan pemimpin yang dipilih. Pemimpin yang dipilih bukan pemimpin yang indah. Pemimpin yang bunga. Buah adalah hasil dari pohon yang selalu ditunggu-tunggu oleh kita. Tentulah penilaian i bas batang si mehuli ntah lang, labo inen i bas awal penanaman pohon. Artinya, asum kita nuan sada batang kayu, kita labo banci minter langsung ngatakan bahwa enda batang kayu si mehuli. Sebab batang kayu si mehuli erkiteken batang kayu e pernah menghasilkan buah yang baik. Dan cap baik ini akan terus mengiringnya dengan buah-buah yang dihasilkannya. Untuk apa bunga yang banyak dan indah kalau tidak menjadi buah? Tek-tek saja sih. Kata Tuhan, dipotong nantinya. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, maka ulih guna tuhu-tuhu nandai pilihenta, memilih calon pemimpinta, ola hanya kita mengandalkan janji-janji si ntepu. Tapi mari sinen kai si enggo ilakokenna i bas jejak rekamna. Kita perlu rekam jejak kalak si pilih kita, janah ihubungken ras janji-janjina. Apakah janji si ipabelasken enda enggo sejalan ras kai si kai enda ibahanna? Sebagai contoh, Poland asum berkampanye menjanjikan pemerintahan si bersih, si mejile, bersih dari korupsi, menghargai pluralitas, tidak KKN, meningkatkan kesejahteraan buruh, memajukan pendidikan, memperhatikan program kesehatan, dan sebagainya. Genduari harus sinen rekam jejakna sebelum ia ngerana, mencalonkan diri, berkampanye. Coba perhatikan, apakah sebelum kampanye si Poland enggo ncidahken sikap pluralna? Apakah selama enda ia enggo ncidahken sikap agamaisna? Yang mencintai agama, adi ise kin Kristen tutus atena ku gereja, adi kin si deban pe tutus atena nembah man Tuhan i bas cara agamana masing-masing. Pernahkah ia aktif i bas lembaga swadaya masyarakat? aktif i bas pertemuan-pertemuan nterem jelma? Apakah ia enggo memperhatikan orang lain? Artinya, harus lit kesesuaian antara janji kampanye ras kegeluhen calon sebelum ia kampanye. Lit si ngatakenca, "Aku kalak si erkiniteken, adi terpilih pagi aku, uyahken kerina kalak gelah erkiniteken man Tuhan, gelah ku gereja, gelah ku mesjid, atau sebagainya." Tapi kinatana selama enda pernah pe lang idah ku perpulungen. Enem si perlu siperdiateken. E maka, bage me ajaren kekristenen i bas kita terkait menjadi pemilih cerdas, menjadi pemilih yang bertanggung jawab i bas menghadapi ras menyikapi pilkada si kentisik nari siikuti. Erkiteken si e, berusahalah mengenal, nandai pilihenndu. Jangan terbuai dengan janji manis. Janji itu adalah bunga yang indah dan itu belum tentu menjadi buah. Jangan terbuai dengan uang yang diberikan. Sebab mindset ini harus kita ubah. Sebagian besar mengatakan, "Terima uangnya, jangan pilih orangnya, berdosa. Terima uangnya, pilih orangnya, makin berdosa." Lit ka deba ngatakenca, "Yah, gua-gua ia je gelah enggo aloken sen e." Banci ka berekenna 100 per kepala. Yang penting enggo ngalo, lo siukurken gua pagi banna bangsanta, daerahta. Ya, tentu kalak si nggit mereken duit enda pasti ia lebe rukur uga mulihken sen si enggo keri. Bodoh adi lang. Pasti itu. Bayakna pe ia ngasup mereken 500 per orang, per kepala, per keluarga. Melala pe duitna, pasti si pemena ukurina lebe uga maka sen si pedaratna banci mulih. Wajar toh? Tapi kitalah. Jangan mau. Jadi firman Tuhan mengatakan, tema kita mengatakan, no, no politik uang. Tidak mau dibayar. Berapa harga diri kita dibayar? Ada yang mau 50, ada yang mau 100. Harga diri kita tidak tergantung kepada uang, saudara. Maka marilah kita, ola kita terbuai ras si e. Adi terbuai sidalanken, si mere pe erdosa, si ngalo pe erdosa, sama-sama dat hukumen i bas Dibata nari. Tapi marilah kita berusaha memberikan yang terbaik bagi daerah kita, bangsa ras negaranta. Adi mehuli kin akapndu, pilih ia tanpa politik uang. Enem si harus dilakukan. Jangan pula berpikir sempit. Hanya melihat kepentingan kelompok. Lit kelompok bahkan agama yang mengatakan, "Pilih dia karena dia adalah anggota jemaat kita. Pilihlah dia, maka dia akan menolong gereja kita. Pilihlah dia, maka menolong suku kita." Tidak boleh. Bukan kita memilih dalam pemikiran sempit yang hanya memikirkan agama kita, gereja kita, kelompok kita, kepentingan kita. Itu kepentingan sesaat, kawan. Nasib daerahndu labo lit i bas pemimpinndu, tapi nasib daerahndu ada di tanganndu sendiri. Baik atau tidaknya kam, baik atau tidaknya daerah, tergantung kepada kam dengan bertanggung jawab menentukan pilihan. Dan jangan golput. Golput bukan perbuatan yang terpuji. Di antara yang baik, calon-calon pemimpin yang baik, pasti ada yang terbaik. Dan sebaliknya, di antara calon-calon pemimpin yang tidak baik atau kurang baik, pasti ada juga yang baiknya. Nah, maka bertanggung jawab ikut menentukan pilihan buat bagin i bas pemilu, pilkada. Mudah-mudahan enda banci menjadi renungan man banta, kita mengambil bahagian mengikuti diri, bertanggung jawab mengikuti pilkada enda, memilih pemimpin yang benar, apapun latar belakang sosial, agama, dan suku, yang penting si pake hak suaranta enda alu bertanggung jawab. Amin. Tuhan Dibata si masu-masu kam kerina. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, enggo gedang kemahenNdu mpeseh kataNdu man kerina kami si megiken PA enda, baik Moria, Permata, terlebih Mamre kerina i japa pe ringan. Pasu-pasuNdu gelah banci kata si sehken, renungen si sehken kemahenNdu, lit gunana man kami kerina anak-anakNdu, terlebih i bas kentisik nari ikut i bas pilkada, pemilihan kepala daerah, ingan kami masing-masing ringan. Ermulia Kam, pengasup kami ndalanken kataNdu, memilih pemimpin-pemimpin si ngena ateNdu i bas doni enda. Bujur Bapa, sebab Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Genduari seh kita ngendesken persembahenta. I bas kita ngendesken persembahenta, si puji Tuhan, rende kita i bas kitab ende-endenta, nomor kerna persembahen. Pasu-pasu bas Tuhan nari enda lit i bas kitab ende-endenta nomor 343. Kitab ende-endenta nomor 343, janah siendesken persembahenta. Persembahen enda sipake guna pelayanan Mamre runggunta. Mari sidukung pelayanan Mamre runggunta alu ngikuti PA Mamre ras pe ngendesken persembahenta man Dibata. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeh tendi kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. AjariNdu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. E maka genduari mari ras kita kerina ertoto kerna persembahenta, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, alokenndu dage persembahen kami enda Bapa bagi bau si merim, si mehuli, si ngena iakap Kam. Janah pe pasu-pasu kami kerina, anak-anakNdu. La reh kurangna i bas kami, tapi reh buena pemereNdu ialoken kami i bas kegeluhen kami i babo doni enda. Bage pe ertoto kami man baNdu, Bapa, e me kap kerna senina dingen turang kami si enggo mereken persembahen persepuluhenna ntah pe bulanenna. E me diaken Bapa Kristen Saragih, Kristen F Beru Saragih, Nurmaheni Beru Surbakti, Bapa Ganda Barus, Bapa Lisnawati Ginting, Pertua Bapa Gita Barus, Pertua Emeritus Bapa Eraninta Sembiring, Nande Julius Beru Ginting. Tuhan, kekelengenNdu enda kerina, kekelengen kami enda nggejapken maka kai si ialokenna i bas dahinna, i bas jabuna, arah usahana, arah pendahinna enda kerina bekas pasu-pasuNdu. E maka iendeskenna pengataken bujurna enda, Kam Tuhan si masu-masu kekelengen kami enda kerina. Bage pe kekelengen kami si mereken persembahen pengataken bujur man Tuhan. Keluarga Bapa Tasya Ginting, PJJ Pilipi, Bapa. Erkiteken acara liturgi penguburen Nini Karo Tasya enggo erdalem alu mehuli, bekas pengarak-ngarak Tuhan Dibata ras keluarga si tadingken pe kerina lit bas sehat-sehat. Pasu-pasuNdu kekelengen kami keluarga Bapa Tasya Ginting enda. Megegeh dingen paguh ia i bas kecedan ate si reh man bana, gelah ia pe tetap mejuah-juah. Bage pe ertoto kami man baNdu kerna kekelengen kami Bapa Regi Ginting, PJJ Jordan. Erkiteken enggo ipepelemiken Dibata anak diberu i tengah-tengah jabuna, janah nande ras anak lit i bas mejuah-juah. Maka Tuhan, ertoto kami gelah Dibata tetap si masu-masu keluarga Bapa Regi Ginting enda. Ras sehatna nande tengah jabu, anak si pelemiken pe ras anak-anak si enggo ipelemikenNdu kerina lit i bas mejuah-juah. Ertoto pe kami man baNdu kerna rencana pelaksanaan kerja rani si ilakoken runggun kami i bas tanggal 4 Oktober 2020. Amplop kerja rani si enggo seh bas kami kerina anak-anakNdu. Banci isi kami pengataken bujur kami man Tuhan arah amplop kerja rani enda, gelah banci i bas tanggal 4 Oktober, perwakilan tep-tep sektor banci nehkenca ku rumah pertotonNdu alu acara kebaktin si nibahan gerejaNdu. Pasu-pasu pe gelah pelaksanaan kerja rani enda banci kerina terlaksana alu mehuli. Bage pe ertoto kami man baNdu kerna rencana pasu-pasu tumbuk, momo pertama ras si peduaken. E me rencana pasu-pasu tumbuk Lisma Beru Ginting Manik, anggota PJJ Jerusalem, ras Israel Sembiring Kembaren, anggota GBKP Dukum Siroga, i bas wari Senin 20 September i GBKP Dukum Siroga Simpang Empat. Kam dage si ngaturkenca gelah acara pemasu-masun enda pe banci terlaksana alu mehuli. Bage pe adi la lit alang abatna numpang pasu-pasu tumbuk perjabun Thomas Aquinas Sembiring, anggota GBKP Indra Kasih Medan, ras Mastalina Beru Bangun, anggota GMI Getsemani Lau Tawar. Si nibahan i bas wari Sabtu 10 Oktober jam 3 i GBKP Jadi Meriah. Pasu-pasundu rencana enda gelah banci terlaksana alu mehuli. Bage pe Bapa, kerna enggo idilo Dibata orang tua kekelengen Nini Bulang Geres, orang tua Nora Nande Geres Beru Barus, PJJ Jerusalem i Kuta Siantar. I bas wari Senin 14 September 2020, janah pe liturgi penguburen enggo erdalem alu mehuli bas wari Rabu 9 September 2020. Bapa, ertoto kami man bandu gelah Kam si mereken pengapul ras pergegeh man kerina keluarga si tadingken enda. Janah pe terlebih keluarga kemahenndu pertua kami, Bapa Geres Ginting ras Nande Geres Beru Barus. Tuhan dage si pegegehi ras si ngapuli ia, Bapa, gelah ia pe tetap megegeh dingen paguh i bas kesirangen ras orang tua si nikelengi, tetap ernalem ia man Tuhan. Bage pe enggo idilo Dibata Bulang Moses, orang tua Nande Moses Beru Gurusinga i PJJ Betlehem, i Rumah Sakit Mitra Medika i bas wari Minggu 20 September 2020 jam 9 pagi-pagi. Liturgi penguburen enggo erdalan alu mehuli, Dibata si mereken pergegeh ras pengapul man kerina keluarga, terlebih man keluarga Nande Moses beru Guru Singa, gelah keluarga enda pe tetap ernalem man Tuhan, i bas kecedan ate si mbelin bas Ia, tapi Dibata si mpenahangsa kekelengen kami enda tetap Ia megegeh. Bage pe ertoto kami man bandu, kerna enggo idilo Dibata orang tua kekelengen Bapa Karyawan Bangun, Bulang Igo Bangun, PJJ Korinti. I bas wari Sabtu 19 September 2020, liturgi penguburen enggo erdalan alu mehuli, i bas wari Minggu 20 September 2020 i Desa Guru Singa, Kecamatan Brastagi, Kabupaten Karo. Bapa, ertoto kami gelah Kam si ngapuli ras mereken pergegeh man kerina keluarga si tadingken, terlebih keluarga Bapa Karyawan Bangun i bas paksa enda, gelah ia pe tetap megegeh dingen paguh. Bage pe Bapa, ertoto kami man bandu kerna kekelengen kami si berulang tahun seh i bas sada minggu enda. Robi Parlindungan Surbakti, Septi Astri Ani beru Tarigan, Karim Sembiring Meliala tah pe Bapa Sariani, Predi Salmon Ginting, Surendi Ginting, Andi Purnama Meliala, Simanta Stefanus Sembiring Bapa Naila, Jonathan Tarigan, Ledon beru Sembiring Nande Krisna, Domu Silalahi Bapa Lina, Darson Ginting Bapa Selo, Dea Amanda Purba, Evelyn Deborah Teresia beru Sembiring, Kenjiro C. Ginting, Erna Tabita beru Meliala, Mega Depina beru Ginting, Andika Roy Lopiga Ginting, Daniel Barus tah Bapa Elkana, Doni Oktaria Sembiring, Maria beru Sitepu Nande Glory, James Berlin Kaban, Nurhayati beru Tarigan, Tri Putra Gunanta Surbakti, Veronica beru Tarigan Nande Tania, Laura Neta beru Tarigan, Yeni Erisa beru Ginting, Elistriani beru Bangun Nande David, Eka Dewi Hepita Meliala, Minto Saragih, Mariah beru Tarigan, Ira Maya Sari beru Surbakti. Kekelengen kami si erulang tahun enda bujur Bapa i bas kesehatan ras kejuah-juahen si berekenndu man bana, janah ertoto pe kami, gelah i bas tambah umur kekelengen kami enda tambah kesehatan ras kemalemen ate i bas Kam nari man bana. Bage pe kami kerina mamre-mamrendu, Tuhan. Ajukndu kami, iahkenndu kami, persingeti kami, gelah kami banci tetap ngikuti PA amin pe ibahan secara online, si nikoordinir Badan Pengurus Mamre Runggun kami. Gelah alu bage, Bapa, kiniteken kami labo reh kurangna, tapi reh tambahna, pemeteh ras kiniteken kami, man bandu saja ngenca kami ernalem. Temani ras kawalindu kami, bereken gegeh ras kengasupen man kami, dalani geluh kami bagi sentudu ras si ngena atendu saja. Bage pe Bapa, perpulungen kami si lit i bas keadaan sakit, pepalem ia Tuhan. Orang tua kami si lit i bas keadaan kote kula dagingna, pegegehi ia Bapa. Mekuah atendu sampatindu ia. Enda me pertoton kami, sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah senina-seninangku Mamre, Tuhan Dibata si masu-masu kita. Selamat malam, selamat istirahat. Shalom.